De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar sports nasyonal pour konmanse. Gouvernman ek bann sponsors in ozordi rekonpans tou bann atlet ki ti ranport meday dan 10yenm Zwe de Zil ki ti fer Moris mwan pase. Sa ti fer dan en pti seremoni kot Sant Konferans Enternasyonal tar apremidi. An tou, 96 atlet sorti dan nef disiplin ti resevwar zot pri larzan. Zis pour rapel ou ki Sesel ti ranport 111 meday, parmi 28 lor, 32 larzan ek 51 bronz. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sports, Jean Larue, ti annan mesaz lankourazman pour bann atlet. Ler bann ki dan lakour, i annan mon tande zot dir zot pa kapab gete. Bezwen tenny televizyon akoz kekfwa nou pou ganny bate e sirtou sa tim ki laba la. Me selman nou tim volleyball in fer nou, donn nou en sirpriz. E mon krwar zot merit en gran laplodisman, silvouple. An plis ki sa, bann atlet, zot ti dir nou zot pou anmenn meday, pou annan meday, e nou'n anmenn en meday. E pour sa, sa travay ki zot in fer pandan bon pe letan, in aport sikse. E pour sa, zot devret fyer ansanm avek zot paran. Akoz tou sa sipor ki gouvernman, Komite Olenpik, bann sponsors, National Sport Council i mete, se zisteman pour donn zot sa sipor, pour zot al pli devan. E mon krwar nou pou al pli devan ankor. Mon kontan akoz sikse ki nou'n fer, 60% plis i bann zenn. E sa bann zenn in ale, in montre nou pour dir zot kapab. Me akote zot, ti annan bann ki annan leksperyans, natirelman, in ed zot. Prezan zot in grandi pandan 10 zour. E mwan mon'n war sa progresyon dan bann zenn. Mon'n war, dan volleyball, garson, zot in prouve. Dan atletik, nou'n war. Dan weightlifting, savedir nou fitir pe vini li. E dan sa seremoni pour rekonpans bann atlet, ti annan sending off pour bann atlet Seselwa ki pe al partisip dan Zwe Lafrik ki pou konmanse apartir le 19 Out. La se nazer Felicity Passon, atlet ki ti ranport plis meday lor dan dernyen Zwe de Zil, ki pou anmenn paviyon Sesel kot sa zwe. Zwe Lafrik pou fer Marok e Sesel pou ganny reprezante par en trantenn atlet ki pou partisip dan wit disiplin sportif. E zisteman, Minis pour Sports, Macsuzy Mondon, in anons en logmantasyon dan rekonpans larzan pour sa prosen Zwe Lafrik. Pour zot ki'n fer pli byen e ranport meday lor ek larzan, travay pa fini la, akoz All Africa Games i sa levennman kot zot pe ganny apele pour al defann zot meday e perform pli byen lo en nivo pli o ankor. Ankor enn fwa, nou gouvernman in envestir en sonm 4.5 milyon roupi pour partisipasyon Sesel dan sa zwe. Mon annan plezir pour anons rekonpans meday dan sa enn konpetisyon konm swivan. En meday lor pou ganny 60,000 roupi, en meday larzan 30,000 roupi e en meday bronz 15,000 roupi. Sa ankor i en logmantasyon lo sa ki ti ganny donnen an 2015 pour menm konpetisyon, ki ti 50, 25 e 15,000 roupi respektivman. Mon swet tou atlet ki pe al pran par dan sa zwe bokou sikse. Zot kapab fer li, krwar e reisir. Nou vwar foutbol aprezan, tournwa Lakoup Souketou Patel i ekspekte vin en konpetisyon anyel pour bann zenn zwer. Sa tournwa i linisyativ ansyen zwer lekip nasyonal Kevin Betsy ek son fondasyon. Sa bann dernyen semenn, sa ansyen zwer profesyonnel in fer plizyer aktivite avek bann zenn e sa ti termin avek en tournwa foutbol pour bann lekip anba 16 an. Apre plizyer aktivite organize depi La Digue, Praslin e apre Mahé, Fondasyon Kevin Betsy ti regroup bann zenn pour en tournwa foutbol anba 16 an. Kevin Betsy i en Seselwa ki reste Langleter e parey son papa, Lewis Betsy, toulede in deza zwe pour lekip nasyonal. Pour Kevin, sel Seselwa ki ziska prezan in zwe dan Premier League Angle, sa pandan son letan avek Fulham, son meyer lakonplisman avek lekip foutbol Sesel, sete ranport meday lor dan Zwe de Zil ki ti fer isi an 2011. Pour son tournwa, apele Lakoup Souketou Patel, ti annan 10 lekip sorti dan bann lekol e lakademi lo Mahé. Me akoz sa non Souketou Patel? Sekhetsa Patel is someone that I'm very respectful for. I'm very grateful for the work he's done in Seychelles football. The stadium that we stand in right now is, you know, testament to his work. You know, some of the finance he's been able to bring into this country, our small country of, you know, 90,000 people, is outstanding. It's incomprehensible. So for us to name the trophy, our first tournament, after him, I thought was a very respectful thing to do and something that, you know, I believe is a good thing. Bann lekip dan sa tournwa ti zwe en fwa kont kanmarad, vedir sak tim ti annan nef match. Bann rankont ti zwe 8 kont 8, e en match ti al pour 8 minit. Pour en viktwar, en lekip i ganny 3 pwen, e pour en draw, 1 pwen. Pour sa tournwa, Fondasyon Kevin Betsy ti ganny led avek serten zofisye Federasyon Foutbol e bann ansenyan ledikasyon fizik. Akote sa laspe konpetitiv, ti osi annan sa bout disiplin e fair play ki bann zwer e lekip ti bezwen respekte. Apre en zournen konpetisyon, Pointe Larue e Rivière Anglaise ti le de meyer lekip, donk sete zot ki ti ariv dan gran final. Final osi ti menm regleman, en rankont 8 minit, kot la Pointe Larue an rouz e blan ti pe esey vin gard son dominasyon. Me domaz, lafen 8 minit, okenn ant le de lekip pa ti'n kapab skor. Sete penalti ki ti mele pour ganny en venker. Penalti osi ti balanse avek skor ki ti reste egal ziska 2 partou. Me la se Rivière Anglaise ki ti skor penalti desiziv pour zot ranporte 3 lo 2 e vin premye sanpyon tournwa Lakoup Souketou Patel, ki ti annan sa loner alafen pour li prezant bann lakoup, trofe e meday avek bann zwer e lekip. Wi, wi, nou moral ti anler, nou ti konnen nou pou gannyen akoz pa'n zanmen fas a oponan premye kou, selman la nou konnen nou pou fer li. Yes, nou satisfe kantite tou. Ti osi annan bann pri endividyel, parey zwer pli konbativ ti al pour Cameron dan Lakademi Futuro, meyer defanser ti al pour Neri, meyer zwer milye laplenn Johnny Norris, meyer golkip Doula Morel e meyer atakan Adrian Waro sorti dan lekip Mont Fleuri, ki zot, zot ti fini trwazyenm an zeneral. Mon apresye ki mon ganny best scorer avek Jimmy Teo, ki mon skor de trwa gol pour mon lekip, se ozordi mon ganny apre, ya. Ki mannyer ou vwar linisyativ organiz en tournwa koumsa pour bann zenn dan zot laz? Ya, mon war i bon. Kevin Betsy in fer bon tournament, souvan ti a pli bon, ya. Mon'n move kontan ozordi. Tou lekol in deor, nou'n have fun, en pti tournament, win, lose, draw. Selman next time, nou a fer pli byen. E mon kontan mon ganny best goalkeeper pour ozordi. E next time, nou ava sorti avek en bon rezilta, nou a sorti premye. Randevou pour en lot tournwa parey in ganny donnen pour lannen prosenn. And Sekhetu's legacy will hopefully continue going forward, and every year we can come and do this tournament with maybe this age group, another age group. There's so many things we have in plans, but we need more time, more support, et cetera, et cetera. Kevin Betsy, ki konmela travay avek bann seleksyon zenn Langleter, in dir ki annan plizyer lezot proze ki son fondasyon pe travay lo la pour benefis foutbol Sesel. Sa i bann proze pour bann pli zenn ziska zwer lekip nasyonal. This is my country of birth, you know. The first thing is that I wanted to give something back to the country of my birth. I think I owe the people and the young children some of my experience that I've been able to achieve overseas. And the last 2 weeks, actually, we've been on holiday with my family, but also using the time to help develop some of the coaches. We've done some workshops with them, theory-based workshop and also practical with the under 16s. And also we have been to La Digue and Praslin, donated equipment and football equipment, balls, give a question and answer talk. Hopefully they had some inspiration from that. And then also this week we've trained the under 10s to under 12s here at Stade L'Unité, and also we finished with this tournament with under 16s, 10 teams, which has been a very good, successful event. En keksoz mon vwar enteresan la, ou pa'n zis pe promot foutbol, me letan nou'n arive la, nou'n vwar ou pe dir tou bann dimoun, bann manmay ki'n servi zot bann sopin, zot bann boutey plastik, zot bann bwat juice, anmase. Akoz sa osi? Yeah, you know, I was brought up with my mother and father, very disciplined and strict in respectful of people and respectful of your environment, and that's stayed with me forever. And when I've worked in academies in England, many of the people that were working as my boss was always very grateful for the things that I tried to instill in our young players. Respect yourself and other people and the environment costs nothing. So these are three important things that we try and teach the young kids at 5, 6, from an early age. Ki Fondasyon Kevin Betsy i pe anmennen an plis, apard foutbol, ki i anmennen an plis? Yeah, look, you know, the foundation's been going for about 5 years. My job has taken a lot of time out of my hands. I work for the English national team, I coach the under-17s, and it's a lot of time out of my calendar. But at the moments I can, I try and put back into the foundation and try and help the young players, young children of Seychelles. So this year we've done many things, lots of equipment donated, lots of events for the coaches' development, who is really important. The coaches in Seychelles is the most important people. They will develop the young children. And then the young children, trying to show them another way of working, training, and another way of developing themselves. So the foundation has many, many projects to go going forwards. But right now we're in the early stage. We will need some support from other, you know, investors or companies that would like to support our work. And hopefully in the 2 or 3 weeks that we've been here, we've been able to show that the small things that we can do with very little, you know, finance from elsewhere. Sirman, enn bann meyer moman ou zwe pour Sesel, se ti ranport meday lor Zwe Dezil 2011 isi lo laplenn la. Apard sa, Sesel pa ankor kapab petet ranport en meday, okenn meday dan Zwe Dezil. Eski annan keksoz ki ou pe travay avek pour petet anmennen pour lekip nasyonal dan lefitir? Yeah, you know, first and foremost, any child that we have that comes into the foundation and things that we do, the most important thing is for us to develop them as a person. And if we do that for one, they take one or two things from any sessions that we do, that's fantastic. And the big dream for me, you know, the big dream. One, I was the first professional player to play in the Premier League, the Seychellois. So I want this to stop. I want a Seychellois player to play in the Premier League. That's one of my dream. The second dream was for Seychelles national team to play in the African Nations Cup, and then the World Cup. This is not like something that we can't achieve. And there's so many other things in, those are the two things, but so many other things in terms of non-football stuff where we're trying to improve the well-being and health of our younger children. That is vitally important. This is a beautiful, beautiful country with beautiful people. All these kids are so special. They just need some opportunity. Whether we can give them that going forward, then that would be fantastic. En pti mo lo bisiklet avan nou pas o spor enternasyonal. Demen pou annan premye letap sanpyona nasyonal, sponsor par Chez Dinou. Premye lakours pou en kont lamont endividyel 25.5 kilomet e pou konmans apartir 6 er edmi bomaten Roche Caiman. Sa sanpyona pou kontinyen Vandredi e pou termin Sanmdi avek en lakours lo semen 125 kilomet. Pour plis aktyalite sportif, zwenn nou lekip ankor demen. Me pour la, mon a dir ou bonswar e pas en bon lafet Assomption demen.